Sin wir jetzt zesamme, ha? In der Wolkenstadt, dad ich sagen. Wo pfeift dann? Bespin City. Und da muss ich den Untergrund infiltrieren. So, dann muss ich die R5-Einheit finden. Von Lando. Find ma. Wirst sehn. Weiter, was haben wir da? Ein Aufzug. Sehr gut. Wer möchte da? Hier doch. Hier bin ich doch. Komm her mit deiner Mutter. Der Mann mit den Eiern. Der lästige Hami. Ausgeeiert. So, da gibt's gleich mal Schildenergie. Munition kann ich auch noch brauchen. Speichern. Passt. Und dann marschieren wir jetzt. Wo ist denn die? Da noch drum oder was? Gibt's da Türen? Gibt's eigentlich? Hallihallo, da ist zu. Da ist zu. Fenster abreißen. Wir abreißen. Ich bin immer noch da. Ja und? Ball auf die Knarre. Nimm mir mit. Zweck der Munition. Eine R5-Einheit. Die haben da irgendwo eingekerkert, hätt ich gesagt. So, ein Knipfall. Ah, nicht, oder? Vorsicht! Ein Ei! Munition verbraucht, ganz gut. Dann nehmen wir den Bogenspanner. Da ist ein Aufzug. Was braucht da so? Wer ist das? Ja, kann ich denn? Hab ich umgehaut. Wo bin ich dann? Meine Macht. Der Geistestrick. Wirkung auf Menschen. Warte mal, wo hab ich den? Der Geistestrick auf F6. Aha. Das war der Plan. Er beugt sich meinem Willen. Da ist der Aufzug. Scheiße, durch. Maul. Ja, oder ein Blaster. Pass auf, jetzt hab ich einen Blaster, ja, aber keine Energie mehr. Bisschen was hab ich dabei. Was ist da für ein Mobil? Da suchen wir da drum. Die Goodies, aber ich komm da nicht. Keil, reiß zusammen. Geht das? Jetzt die Munition oder Schildenergie? Geil, Beherrschung. Haffi doch. Kriegen mer noch hin. Ja, das passt schon. Immer besser als gar nix. Aufzug? So, komm herbei. Muss ich wieder oben. Gscheit oben her, gell? Kann nix mehr passieren. Da drin. Ich glaub, da muss ich schnell sein. Was bringt der da hinten? Bleib mal mit dem da. Pass auf. Bleib mal links. So, die Goodies da drum. Rolle mal. Blasterpack, jawohl. Mehr Blasterpacks. Bagdad-Kanister brauchen mer keinen. Wo gut bin ich? Natürlich mit Speichern. Der wird mal wieder Sturmtruppler kommen. Die haben immer einen Blaster dabei gehabt. Ja, bitte, wird mir die Sache auskundschaften. Wobei. Flott muss das sein. Ja, warte mal. Den Blaster her. Da wird geballert. Wenn er noch da wird. Da gespeichert. Wie ist es denn da umeinander? Der scharfe Schütze. Der ist ja. Oh Scheiße, mit durch. Also, bumm, die Schredder und Schlamassel. Ja, mir geben nur von da drüben, oder was? Der wieder drauf. Und der wieder drauf. Da war ich schon mal. Pass auf, das blinkt da. Er kommt da oben. Ja, und dann? Auf das Gitter und dann da mehr, ja? Sagt er so. Scheiße, was tu ich? Da umlaufen, das werd ich nicht schaffen, oder? War das zu früh schon, oder? Gott, komisch, wie schaff ich des? In dem Tempo? Muss schaffe. Alter, wie fahrt ma do her? Un dann muss ich widder do mit. Mir warten e bissel. Kann e bissel dauern, bis du do bist. Achtung, ein Gitter. Aber hurtig. Du, geh, Mann, halt die Schnauze. Und was braucht er hier? Deppen. Alter, wo mir warten. Ich glaub, ich sollt ma mit Geduld mache. Pass auf, do kummt er. Dann saus ich dumme. Im Gleichschrittmarsch. Okay, Mann, passt schon. Du geh, Rotbur. Au. Ja, der is gut. So, ich muss jetzt. Wo möcht ich jetzt hin? Do is e Dier, oh Gott. Wobei. Komm mal her, ein Gitter. Geht ja. Komm, du. Draußen zwickt's. Aber einigen Schaden erlitten, gell? Weiter auf, passt schon. Weiter auf, keine Goodies. Aber Munition. Munition sieht der Papi gern. Jawohl. Blöder Hab ich. So, aber gleich mal so in die Schnauze geschossen. Alter, packt er. Du, gleich nochmal. Scheiße, welche Richtung? Drei Wege, zefix. Hier, nimm mal. Hier do. Wenn der was bringt. Wenn er was bringt. Bringt ja mal nix. Der war besser, oder? War nicht besser. Dafür war das besser. Brauchst du mehr Bacta? Oder sind wir voll? Warte, haben wir gespeichert? Jetzt hab ich da rum aufgedroschen. Was ist da rum? Kumm her. Widder do is er. Pass auf, do bin ich eine. Und do herum. Do her. Das war der Plan. Oh Gott. Mit dem Luftstrom? Mit der Dummi, oder? Wahrscheinlich. Oh, Freunde. Mal wie grässlich. Für ihn. Also, do bin ich, gell? Besser als gedacht. Pass auf, beim nächsten Sprung, Dummi. Pass auf, geschwind. Mit dem Wind. Gleich wieder Bayern, gell? In der Bock, ja. Gleich wieder. Und dann spring ich, wo spring ich jetzt hin? Dummi? Haut die Siecher? Muss ich hauen. Ich spüre eine Erschütterung der Macht, aber etwas daran ist sehr sonderbar. Eine Erschütterung der Macht. Kumpel, geh um. Ihr werdet sterben. Ihr werdet sterben. Wie schaut's aus mit der Waschen? Ich geh da oben. Freunde! Ein Duell! Meister gegen Meister! Ja, du Kasperl. Ich kann nicht abwehren. Ja, doch. Nicht, dass der Waschen oder kriegt. Dieser Amateur. Er sah aus wie ein Jedi und kämpfte wie ein Jedi, aber die Macht in ihm war so verzerrt. Der ist wahrscheinlich dumm, oder? Kasperl. Und die ballert noch so stolz. Bin die rumgekommen. Da oben, haut sie. Die Nummer. Da oben, du Kasperl. Kann man sehen, wie der rumgekommen ist? Damit. Aha. Hey, Johnny Boy, bist du daheim? Das heißt doch. Also, den haben wir gut einstecken müssen. Drei Kanister, da bist du wieder fit. Wer? Der Eiermann. Gut damit. So, ein bisschen Schildenergie, wer kommt da her? Aha. Ihr seid ein Feigling. Du, geh mal rum, komm gleich. Der geht mir noch. Und dann speicher ich erst mal. Und dann der Schlag ihn. Lümmel, geh aber doch. Du Depp. Ein Meister gegen einen Anfänger. Ja doch. Aber hallo. Den Trick hat er noch nicht kennt. So, da kriegen mer jetzt. Bacta. Jawohl. Nein, is nit. Das is nit. Die von der Tankstelle, natürlich. Aber schön beraten. Komm schon raus. Braucht einer Watschen? Niki, kann er doch. Du bist mir da. Ist das deine R5-Einheit? Jawohl. Du musst der Droide sein, von dem Lando geredet hat. Das haben wir Abfalleimer. Kennt dich du aus? Wo spricht dann? Beides erfüllt? Passt. Du, gib Heilung.